Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no yuav coj nej sawv daws mus saib txog vib thi kev tu qaib, hais tias yuav tu li cas qaib thiaj li yuav vam thiab thiaj li yuav dhau tau mus ua khoom lag luam, tsim tau peev nyiaj los hais daws kev txom nyem hauv yus yim neej. Thiab tsis tag li ntawd kuj yog ib qho uas txuag tau yus pob peev thiab, uas yog ua ntej tshaj plaws thaum uas koj muaj lub siab xav hais tias koj xav tu qaib los yog yuav tu qaib kom coob kom vam kom dhau mus ua khoom lag luam, koj yuav tsum tau npaj ua lub tsev qaib los yog ua lub cooj qaib rau qaib tau pw, tau los nkaum tshav nkaum nag, qaib thiaj li tsis muaj mob thiab. Tom qab uas koj ua tau cooj lawm koj ho npaj zes qaib, teeb zes qaib rau cov poj qaib tau los nteg qes. Zoo tshaj mas koj muaj tsawg tus poj qaib ces koj yuav tsum tau teeb npaum ntawd lub zes, txhawm rau kom cov poj qaib nyias tau nteg rau nyias lub zes xwb, txhob pub nws los nteg qes sib txhab. Vim hais tias yog koj cia cov poj qaib ob peb tug los nteg qes sib txhab, ces thaum uas poj qaib puag qes ntawd yuav muaj ib co raug ib co tsis raug. Thiab tsis tag li ntawd tseem muaj ob peb tug poj qaib los sib txeeb puag lub zes thiab. Yog li ntawd thaum uas poj qaib nteg qes, qhov no kuj yog ib qho uas tsim nyog yus yuav tsum tau muaj kev saib xyuas kom zoo thiab, cia nyias nteg rau nyias lub zes xwb. Ces thaum uas txog sij hawm puag ntawd nws los puag ces nws dov tau qe zoo ces kuj ua rau cov qe raug tau me nyuam zoo thiab. Thaum uas poj qaib raug me nyuam lawm no ces koj muab cais kiag, txhob pub rau tus niam coj. Ho yog hais tias koj siab tsis kheev no los koj ho kuj cia rau tus niam coj li thaj tsam ntawm ib txog ob hnub tej ntawd kom cov me nyuam qaib cum zog ces koj mam muab cais los kuj tau thiab. Thaum uas koj cais ces koj tau npaj cov tawb tas neej ib yam li no ntim me nyuam qaib, txhawm rau kom thaum me nyuam qaib tso quav ces thiaj li poob mus rau hauv av, thiaj yuav tsis tsw phem rau me nyuam qaib, nyuam qaib thiaj li loj zoo. Vim hais tias lub sij hawm koj cais ntawd ces koj yuav tau muab a has los yog tsig txhuv coj los rau hauv cov taub liab liab no ntim kom ntau ces kom nws tau noj li ib hnub ib hnub, thiab koj yuav tsum tau pub dej kom nws tau haus xwm yees nkaus uas yog muab dej rau cov taub dej dawb dawb ib yam li nej pom no, ces yeej kav nws haus ib hnub ib hnub li lawm. Koj pub li no ces me nyuam qaib noj tsaug tsaug ces nyuam qaib yeej tsis tshua nrhiav niam li thiab. Cia nws nyob li no hauv lub tawb no ces nws noj txaus ces nws tsis tau ncig mus los deb ces nws kuj ua rau nws loj zoo thiab. Ib qho thiab yog npaj cov nkias ntawd ces koj muab tho ua tej lub qhov me me ib yam li nej pom ntawm no. Thaum tsaus ntuj lawm ces muab cov me nyuam qaib coj los pw rau hauv lub nkias ntawd no, txhob pub rau tus niam puag. Muab pw rau hauv lub nkias ntawd no mas nws tseem sov tshaj tus niam puag thiab, tsis tag li ntawd los tsis muaj yoov los tom ces ua rau me nyuam qaib kuj tsis mob qhov muag li thiab. Cia me nyuam qaib los pw rau hauv nkias ntawd no mas yog ib qho uas sov thiab tseem yog ib qho uas txuag tau nyiaj. Ib co mas lawv nyiam taws fais rau cov me nyuam qaib rau hauv cov tawb ib yam li no, tab sis mas yog hais tias koj muab pw rau hauv nkias ntawd no no ces nws sov sov ces nws txuag tau nyiaj them nqi fais lawm thiab. Qhov no kuj yog qho uas txuag tau peev nyiaj thiab. Thaum kaj ntug lawm kuj rov qab coj mus tso rau cov tawb tas neej li qub. Tu li no mus kom nws luaj nrig, ces thaum no cov nyuam qaib nws sib paub noj plaub lawm os, ces koj yuav tau muab tso mus noj nroj noj nyom. Ho yog koj ho tsis tso mus noj nroj noj nyom los koj yuav tau mus xov kem ua tej chav tej chav ib yam li no, ces muab xua laus coj los pua rau hauv txhawm rau kom me nyuam qaib tau raub thiab tau noj ces nws tsis sib noj plaub. Qhov no kuj ua rau ib qho uas nws loj zoo dua qhov koj muab tso mus noj nroj noj nyom thiab. Yog tias koj muab tso mus nyob lav tshav no ces thaum uas koj pub koj yuav tsum tau zov rawv los yog thiab w los yog tso qhauv rau ob peb qho txhawm rau kom cov qaib tau noj tsau ib yam nkaus li. Yog hais tias tej tug cov loj ho tom tom nws tsis tau noj tsau li no los koj yuav tau muab nws ntes mus rau ib qho tshwj xeeb es pub nws tshwj xeeb xwb, txhawm rau kom nws tau noj tsau thiab nws thiaj li yuav tsis tshaib plab tuag. Yog tias koj tu zoo li no, muaj kev saib xyuas zoo li no ces thaj tsam li ntawm rau lub hlis xwb koj kuj tau qaib coob lawm thiab vam raws siab xav lawm. Vim hais tias poj qaib no mas nws tsuas puag qe li ntawm 28 hnub xwb ces twb raug lawm. Tom qab uas raug lawm yog koj muab cais kiag lawm no ces tsuas li 14 txog 15 hnub xwb tus poj twb rov qab nteg kiag qe lawm thiab. Vim li no qaib thiaj li yuav coob vam sai heev li. Txawm hais tias koj yuav yog ib tug neeg ua laj ua kam los yog ua liaj ua teb los koj yeej tuaj yeem tu tau. Kev tu qaib muag no kuj tsis nyuaj npaum li cas thiab kuj tsis siv nyiaj ntau npaum li cas. Yog hais tias koj tu tau qaib muag kuj yog ib qho uas tsim tau peev nyiaj los hais daws kev txom nyem hauv yus yim neej tau thiab. Yog li ntawd thiaj li tau muab piav rau tsoom phooj ywg sawv daws tau paub. Yog hais tias tus twg ho nyiam tu qaib thiab ho xav hais tias yuav tu qaib no los kuj ho coj mus siv. Cia siab hais tias nej yuav tau txais txiaj ntsim xwb li nawb, vim hais tias kuv tus kheej kiag los yeej kheev tu los lawm thiab kuj muag tau nyiaj los pab hais daws kev txom nyem hauv yus yim neej tau thiab. Ces muab tham los li no xwb, sawv daws nyob zoo, ua tsaug.